Սիրելիներ, որ դարձեալ միտքս կու գայ բանաստեղծութիւն մը մեր նշանաւոր բանաստեղծներէն Իսահակեան, «Մօր սիրտը»։ Պիտի չարտասանեմ, բայց պարզապէս պատկերը պիտի տամ, որ տղան այնքան կը սիրէր աղջկան մը, աղջիկը իրեն կ'ըսէ. «Մօրդ սիրտը բեր», ինչեր տարած էր, «Մօրդ սիրտը բեր», կ'ըսէ։ Կ'ըլլայ, կ'ըսէ, մօրս սիրտը, «Մօրդ սիրտը բեր», կ'ըսէ, «եթէ այդքան կը սիրես զիս»։ Եւան էր։ Հա՞։ Չէ, չէ, կատակ չէ։ Ուրեմն, տղան գնաց, կ'ըսէ, այծեամի մը սիրտը կտրեց, բերաւ։ Աղջիկը չխաբուեցաւ։ Աղջիկները դիւրին դէմ չեն խաբուիր։ Այո։ Աղջիկները շատ խելացի են, կիները։ Առանց կիներու, կ'ըսէ, չի կրնար ղեկավարուիլ որեւէ մէկը։ Կիները, կիներու յարգը պէտք է գիտնաք։ Եւ մեծ գրագէտ մը ըսած է, որ ամէն մէկ նշանաւոր մարդու ետին կին մը կայ։ Ճիշդ է, չէ՞։ Ես ալ կ'ըսեմ, ամէն մէկ անյաջող մարդու ետին քանի մը կիներ կան։ Մէկ կինով պէտք է բաւարարուի։ Ուրեմն, կ'երթայ եւ այս մարդը, խեղճը, իրապէս մօրը կը սպաննէ եւ մօրը սիրտը առած կը վազէր, կ'երթար աղջկան մօտ, որպէսզի ցոյց տայ, թէ որքան կը սիրէ։ Եւ ճամբան կ'իյնայ, սիրտը գետին կ'իյնայ։ Եւ սիրտը կ'ըսէ. «Տղաս, տեղ մը ցաւցուցի՞ր»։ Տեսէք մօր սէրը որքան է։ Կ'ուզեմ փակել ըսելով, որ նոյնքան եւ մեծ է սէրը ՀՕՄին, Տէր Հայրը շատ աղուոր ըսաւ, թէ ուրախութեան եւ թէ նեղութեան պահուն ՀՕՄը մեր կեանքի մէջ է, եւ կու գամ խօսքիս սկիզբը, մայր ճամբու մէջ ենք։ Մնանք մայր ճամբու մէջ եւ որքան կրնանք օգտակար ըլլանք, սատար կանգնինք մեր այս սիրելի։